A God Word Dis. A daily reading from the Jamaican New Testament by ethnodoxologist Joanne Richards Goff. Greetings, greetings, greetings. Tell mi supm. Yuh love God? How yuh know seh yuh really love God? Eh? Think bout it. And while yuh a think bout it, if yuh want more people fi hear God a talk to dem inna di Jamaican language, then just click di like button, drop one comment below, and share dis video wid all a yuh friend dem. And while yuh a do dat too, if yuh nuh do it yet, do it now. Click di subscribe button and di notification bell too, fi mek sure seh yuh nuh miss none a what a gwaan right yah so. Today, mi a go read from di first letter from John, chapter 5, from verse 1 to verse 21. Anybody weh believe seh Jesus a really di Christ, dem a God pickney. And everybody weh love di Father, love him pickney too. Dis a how wi a go know seh wi love God pickney dem. When wi love God and do weh him tell wi fi do. When wi do weh God tell wi fi do, wi show seh wi really love him. And weh God tell wi fi do nuh hard. Cause when wi trust inna Jesus, God gi every one a wi weh a him pickney di power fi nuh gi in to di wicked sitten dem weh inna di world. So, a who have di power fi nuh gi in to di wicked sitten dem inna di world? Nuh only di one dem weh believe seh Jesus a God bwoy pickney. Jesus Christ a di one weh did come inna di world from heaven. When him come, him did get baptize and then him dead pon di cross. Him never only get baptize, but him dead pon di cross too. Di Spirit talk bout him, and di Spirit only talk di truth. So, wi have three way fi know seh Jesus really real. Di Spirit, di water, and di blood, and di three a dem seh di same ting. Wi believe weh people seh, but weh God seh worth more than weh people seh, cause dis a weh God seh when him talk bout him pickney. Anybody weh believe inna God pickney know inna dem heart seh weh God seh a true. But anybody weh nuh believe God tek him fi one liar, cause dem nuh believe weh God seh bout him pickney. And dis a weh God seh. Him gi wi life weh wi mek wi live fi ever, and wi get da life yah when wi and him pickney close. Anybody weh close wid God pickney have life. But anybody weh nuh close wid God pickney nuh have life. Mi write unu weh believe inna God bwoy pickney, so dat unu wi know seh unu a go live fi ever and ever. Wi sure seh God wi hear wi prayer when wi aks him fi di sitten dem weh him waan wi fi aks fah. Since wi know seh God hear wi prayer, wi sure seh wi prayer dem done answer already. If nobody see him bredda or sista sin inna one way weh nah go mek him dead, unu fi pray fi dem seh God wi pardon dem, and da somebody weh sin da sin deh weh nah go mek dem dead, God wi mek him live. Some sin cause people fi dead. Mi nah tell unu fi pray fi somebody weh do dem sin deh. Everything weh wrong a sin. But a nuh every sin send people go dead. Wi know seh nobody weh born God pickney nuh just keep on a sin so. God bwoy pickney keep dem safe, so di devil cyaan touch dem. Wi know seh wi belong to God and dat di devil control di whole world. Wi know seh Jesus Christ, God bwoy pickney, come and show wi di real God. Sake a Jesus, wi belong to God now. Di real God weh mek people live fi ever and ever. Mi pickney, keep unuself from false god. A God word dis. Thank God. Want more info? Check the description box. Likkle more.